Semua, jumpa lagi dengan Indonesia Resep Lokal. Nah, untuk kali ini saya akan membahas seputar cara pijat refleksi untuk mengatasi dan mengobati sakit batuk dan pilek ya. Ini biasanya terjadi ketika cuaca seperti ini ya teman-teman semua, yang kita alami saat ini, atau misalkan terjadi pada anak ya, biasanya musim pancaroba atau musim ketika pergantian musim ya, dari musim kemarau, hujan dan lain-lain sebagainya ya. Pijat refleksi ini berguna agar supaya teman-teman semua ketika berada di situasi darurat, atau teman-teman semua lagi susah nyari obat, atau ketika teman-teman lagi keadaan di bekerja ya, seperti itu ya, minimal bisa mengurangi agar supaya tidak mengganggu proses bekerja dan lain sebagainya, aktivitas teman-teman semua. Oke, sebelum saya lanjutkan video ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan juga ketika video ini bermanfaat, bisa teman-teman bagikan kepada teman-teman atau keluarga yang teman-teman cintai, seperti itu. Oke, kita mulai. Pertama-tama yang kita lakukan yaitu memijat ibu jari tangan sebelah kiri ya teman-teman semua. Jadi pijatnya itu dari bawah sini ya, memutar pelan-pelan hingga naik ke atas bersamaan dengan jari telunjuk belakang. Jadi yang bagian ibu jari ini menekan bagian atas, yang jari telunjuk sama. Jadi seperti ini artinya teman-teman ya, seperti itulah. Jadi dilakukan seperti ini, tiap jari itu bisa dilakukan antara 30 hingga 1 menit, seperti itu teman-teman. Kalau misalkan teman-teman semua kesulitan, bisa seperti ini, atau bisa gini, gak masalah. Yang terpenting ruas jari semuanya terpijat dengan baik ya. Setelah ini selesai, kita lanjut ke bagian bawah sini teman-teman. Kita lanjut, kita pijat-pijat seperti ini ya. Nah, ini nanti teman-teman semua akan merasakan seperti nyut-nyut-nyut. Nah, itu artinya teman-teman semua bisa lebih rileks. Jadi ketika teman-teman batuk-batuk itu bisa dirasakan ya. Mungkin bisa lebih batuknya berkurang, atau misalkan tenggorokannya kering bisa agak-agak mendingan, seperti itu. Ini juga sama. Nah, seperti ini teman-teman. Ya, dipijat seperti inilah. Jadi tiap satu jari ini dipijat satu persatu semuanya. Jadi misalkan 30 detik, 30 detik, 30 detik, 30 detik, 30 detik. Jangan lupa yang bagian bawah juga dipijit ya, seperti ini ya. Nah, sebelah tangan kanan juga sama seperti itu teman-teman. Jadi gini. Jangan lupa yang bagian ini ya, mangkalnya ini harus dipijit juga. Ini juga sama. Ini juga sama. Nanti bisa teman-teman rasakan manfaatnya ya. Kalau misalkan masih kurang khasiatnya, bisa diulangi lagi. Seperti itu. Yang terpenting yakni ketika selesai semua dipijat, kita lakukan seperti biasa. Relaksasi tangannya harus dipal-palkan seperti ini. Tapi nggak usah terlalu keras ya, biasanya keras seperti ini nggak perlu. Jadi gini aja. Ini gunanya untuk merelaksasi tangan agar supaya tangan lebih santai, rileks, dan peredaran darah bisa berjalan lebih lancar, seperti itu teman-teman. Oke, seperti itulah video cara mengobati batuk dan pilek. Oke, semoga video ini bisa bermanfaat bagi teman-teman semua. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan juga ketika video ini bermanfaat, bisa teman-teman bagikan ke teman-teman cintai atau saudara-saudara maupun keluarga yang dicintai. Oke, terima kasih. Jangan lupa untuk ikuti terus video ini, karena video-video selanjutnya saya juga akan memberikan berbagai macam cara pijat refleksi
untuk teman-teman semua. Oke, terima kasih dan sampai jumpa. Bye bye.